ddechrau'r oedfa trwy ganu yr emyn cyntaf o deier pob Cristion. Sul cyntaf yr Adfent. Um, nawr, ni'n cael y gwasanaeth Nawr Llith a Charolau. A Nawr Llith a Charolau yw hi, nid Nawr Llith a Charol. Achos dyw'r naw ddim yn mynd gyda'r carol, mae yna mwy na naw carol. A felly, dyle hwn fod yn y, yn y lluosog, nid fel oedd yn y Western Mail. Um, a pe bawn i'n gofyn i chi, ond wi wedi gofyn y cwestiwn o'r blaen, so chi, chi siŵr o fod yn gwybod yr ateb, am le dechreuwyd y gwasanaeth yma, Bur debyg fydda lot o bobl yn dweud a Coleg Eglwys y Brenin Caergrawnt, a fydden nhw'n anghywir, achos nid felly yw hi o gwbl. Fe luniwyd y gwasanaeth yma gan Esgob Benson, esgob newydd Truro. Nawr, roedd Cernyw yn rhan o esgobaeth Caerwysg, a felly roedd yr eglwys gadeiriol yn braidd yn bell o bobl Cernyw. Ac yn oes Victoria benderfynwyd creu esgobaeth newydd a codi um, eglwys gadeiriol newydd yn Truro, a gafodd Benson i benodi yn esgob gyntaf yn Truro. Yn hwyrach, fe gas ei symud i fod yn archesgob Caergaint. Ond pan oedd e yn Truro, fe sylweddolodd bod yr eglwys wladol wedi colli tir yn ddirfawr i'r hen Fethodistiaid, ac oedd eglwys Wesley llawer yn fwy na'r eglwys wladol. So benderfynodd e trio lunio rhywbeth fydd yn denu a pobl Cernyw i ddod nôl at yr eglwys wladol. A oedd e'n gwybod bod pobl Cernyw fel ni yn hoffi canu. So benderfynodd e cael gwasanaeth gyda lot o ganu ynddo fe. A felly aeth e ati i saernïo y gwasanaeth yma, yn cynnwys, wrth gwrs, hanes a'r holl ymgnawdoliad o Adda ymlaen hyd at Iesu Grist, ac i addurno hynny gyda carolau addas. Yn naturiol, dyn ni ddim yn canu'r un carolau a oedd yr Esgob Benson yn defnyddio, achos ni'n cael carolau Saesneg, a Cymraeg, nid carolau Saesneg. A, a felly, dyna'r cefndir y peth. Um, Felly, i ddechrau, wnawn ni weddïo. Annwyl gyd-aelodau, ar fore Sul yr Adfent, hyfryd yw i ni fod yma i baratoi ein hunain i glywed unwaith eto neges yr angylion, cawn fynd i Fethlem yn ein calonnau a'n meddyliau i weld yr hyn sydd wedi dyfod. A gyda'r bugeiliaid a doethion i addoli'r baban bach ar luniau Mair Wylan. Gan ddarllen a sylwi ar yr hanes yn y Gair, am fwriad cariadlon Duw ar ein cyfer, er ddyddiau cyntaf ein anhufudd-dod, hyd at amser ein gwaredigaeth gogoneddus a ddaeth atom trwy'r plentyn sanctaidd. A gyda'r holl saint ar y llawr ac yn y nef, gadewch ni wneud i Salem i ddeall bedain a'n hemynau a'n carolau. Ond yn gyntaf, gweddïwn dros anghenion y byd, byd Duw, am heddwch ac ewyllys da ar draws y ddaear oll, ac ei ychwanegu fyna, yn arbennig yn Israel a'r Wcráin. Um, Am lwyddiant yr Efengyl yma yng Nghymru. Gar ni gofio ar yr adeg hwn yn ei enw ef, y tlodion a'r diymgeledd, y rhai sy'n oer, y newynog a'r gorthrymedig, y cleifion yn gorfforol ac yn feddyliol, a'r rhai sy'n galaru. Yr unig a'r rhai heb neb ar y ddaear i'w caru, yr hen a'r rhai bach, a phawb nad ydynt yn gwybod am gariad yr Arglwydd Iesu. Offrymwn ein moliant a'r gweddïau hyn yn ostynedig ger bron orsedd gras yn y geiriau a ddysgwyd i ni gan yr Arglwydd Iesu ei hun. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn innau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, Aeth i'r gwared ni rhag drwg. Gan sefydlo ti yw y deyrnas a'r, a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. A nawr, awn ni at y carol cyntaf, 469. Rhown foliant o'r mwyaf i Dduw na gorn. A chlywsant sŵn yr Arglwydd Dduw yn rhodio yn yr ardd gyda hwyr y dydd, ac ymguddiodd y dyn a'i wraig o olwg yr Arglwydd Dduw ymysg coed yr ardd. Ond galwodd yr Arglwydd Dduw ar y dyn a dweud wrtho, Ble rwyt ti? Atebodd ynta, Clywais dy sŵn yn yr ardd, ac ofnais, oherwydd fy mod yn noeth, ac ymguddiais. Dywedodd yntau, Pwy ddywedodd wrthyt dy fod yn noeth? A wyt ti wedi bwyta o'r pren y gorchmynnais i ti beidio â bwyta ohono? A dywedodd y dyn, Y wraig a roddais di fod gyda mi a roes i mi o ffrwyth y pren, a bwyteais innau. Yna dywedodd yr Arglwydd Dduw wrth y wraig, Pam y gwnaethost hyn? A dywedodd y wraig, Y sarff a'm twyllodd, a bwytewais innau. Dywedodd wrth Artha, wrth Adda, Am i ti wrando ar lais dy wraig, a bwyta o pren y gorchmynnais i ti beidio â bwyta ohono, melltigedig yw'r ddaear o'th achos. Trwy lafur y bwytei ohoni holl ddyddiau dy fywyd. Bydd y rhoi ti ddraen ac ysgall a byddi'n bwyta llysiau gwyllt. Trwy chwys dy wyneb y byddi'n bwyta bara, hyd oni ddychweli i'r pridd. Oherwydd ohono y'th gymerwyd, llwch wyt ti, ac i'r llwch y dychweli. fodlon aberthu ei fab. Galwodd angel yr Arglwydd eilwaith o'r nef ar Abraham, a dweud, Tyngais i mi fy hun, medd yr Arglwydd, oherwydd i ti wneud hyn, heb wrthod roi dy fab, dy unig fab. Bendithiaf di yn fawr, ac amlhau dy ddisgynyddion yn ddirfawr, fel sêr y nefoedd, ac fel y tywod ar lan y môr. Bydd dy ddisgynyddion yn meddiannu pyrth eu gelynion. A thrwyddynt, bendithir holl genhedloedd y ddaear, am i ti ufuddhau i'm llais. Pobl a rodiasant mewn tywyllwch, a welsant oleuni mawr. Y rhai sydd yn aros yn nhir cysgod angau, y llewyrchodd goleuni arnynt. Canys bachgen a aned i ni, mab a roddwyd i ni, a bydd y llywodraeth ar ei ysgwydd ef, a gelwir ei enw ef Rhyfeddol, Cynghorwr, y Duw Cadarn, Tad Tragwyddoldeb, Tywysog Tangnefedd. Ar helaethrwydd ei lywodraeth a'i dangnefedd ni bydd diwedd ar orseddfa Dafydd ac ar ei frenhiniaeth ef, i'w threfnu hi ac i'w chadarnhau, a barn ac â chyfiawnder, o'r pryd hwn a hyd byth. Sêl Arglwydd y lluoedd a wna hyn. bedwaredd llith. O'r cyff a dewir i Jesse fe ddo blaguryn, ac fe dyf cangen o'i wraidd ef. A bydd ysbryd yr arglwydd yn gorffwys arno, yn ysbryd oethineb a deall, yn ysbryd cyngor a grym, yn ysbryd gwybodaeth ac ofn yr arglwydd, ymhyfryda yn ofn yr arglwydd. Nid wrth yr hyn a wel y barna, ac nid wrth yr hyn a glyw y dyfarna, ond fe farna'r tlawd yn gyfiawn, a dyfarna'r uniawn i'r anghenus y ddaear. Fe dreir ddaear a gwialen ei enau, ac a gwynt ei wifusau fe ladd y rhai drygionus. Fe drig y blaidd gyda'r oen, fe orwedd y llewpad gyda'r myn, a bydd llo a'r llew yn cydbori, a bychen bychan yn ei harwain. Bydd fuwch yn pori gyda'r arth, a'i llyndnod yn cydorwedd. Bydd y llew yn bwyta gwair fel ych. Bydd plentyn sugno yn chwarae wrth dwll yr asp, a baban yn estyn ei law dros ffair wiber. Ni wna'n drwg na difrodi fy holl fynydd sanctaidd. Canys fel llenwi'r dyfroedd y môr i'w ymylon, felly llenwi'r y ddaear a gwybodaeth yr arglwydd. Rhagfynegi genedigaeth Crist. Yn y chweched mis, anfonwyd yr angel Gabriel gan Dduw i dref yng Ngalilea o'r enw Nazareth, at wyryf oedd wedi ei dyweddio i ŵr o'r enw Joseph, o dŷ Dafydd. Mair oedd enw'r wyryf. Aeth yr angel ati a dweud, Henffych well tydi, yr un y rhoddodd Duw ei ffafr arni. Y mae'r arglwydd gyda thi. Ond cythryblwyd hi drwyddi gan ei eiriau, a cheisiodd ddirnad pa fath gyfarchiad a allai hyn fod. Meddai'r angel, paid ag ofni, Mair, oherwydd cefaist ffafr gyda Duw. Ac wele, byddi'n beichiogi yn dy groth ac yn esgor ar fab a gelwi ef Iesu. Bydd hwn yn fawr, a mab y goruchaf y gelwir ef. Rhydd yr arglwydd Dduw iddo orsedd Dafydd ei dad. Ac fe deyrnasa ar dŷ Jacob am byth, ac ar ei deyrnas ni bydd diwedd. Meddai Mair wrth yr angel, Wel, sut y digwydd hyn can nad wyf yn cael cyfathrach â gŵr? Atebodd yr angel, Daw'r ysbryd glân arnat, a bydd nerth y goruchaf yn dy gysgodi. Am hynny, gelwir y plentyn a genhedlir yn sanctaidd, mab Duw. Dywedodd Mair, Dyma law forwyn yr arglwydd, bydded i mi yn ôl dy air di. Ac aeth yr angel i ffwrdd oddi wrthi. Genedigaeth yr Iesu. Yn y dyddiau hynny aeth gorchymyn allan oddi wrth Cesar Augustus i gofrestru'r holl ymerodraeth. Digwyddodd y cyfrestru cyntaf hwn pan oedd Cyrenius yn llywodraethu ar Syria. Aeth pawb felly i'w gofrestru, pob un i'w dref ei hun. Oherwydd ei fod yn perthyn i dŷ a theulu Dafydd, aeth Joseph i fyny o dref Nazareth yng Ngalilea i dref Juda, i Dafydd, dref Dafydd a elwir Bethlehem, i ymgofrestru ynghyd â Mair a'i ddyweddi, ac yr oedd hi yn feichiog. Pan oeddent yno, cyflawnwyd yr amser iddi esgor, ac esgorodd ar ei mab cyntaf anedig, a rhwymodd ef mewn dillad baban, a'i osod mewn preseb, am nad oedd lle iddynt yn y gwesty. Y bugeiliaid a'r angylion. Yn yr un ardal, roedd bugeiliaid yn y wlad yn gwarchod eu praidd liw nos. Safodd angel yr arglwydd yn ei hymyl a disgleiriodd gogoniant yr arglwydd o'i ymgylch, a daeth arswyd arnynt. Yna dywedodd yr angel wrthynt, Peidiwch â gofni, oherwydd wele, yr wyf yn cyhoeddi i chwi y newydd da am lawenydd mawr a ddaw i'r holl bobl. Anwyd i chwi heddiw yn nhref Dafydd Waredwr, yr hyn yw'r Meseia, yr Arglwydd. Dymarwydd i chwi, Cewch hyd i'r un bach wedi'i rhwymo mewn dillad baban ac yn gorwedd mewn preseb. Yn sydyn, ymddangosodd gyda'r angel dyrfa o'r llu nefol yn moli Duw gan ddweud, Gogoniant yn y goruchaf i Dduw, ac ar y ddaear tangnefedd ymhlith dynion sydd wrth ei fodd. Wedi i'r angylion fynd ymaith oddi wrthynt i'r nef, dechreuodd y bugeiliaid dweud wrth ei gilydd, Gadewch i ni fynd i Fethlem i weld yr hyn sydd wedi digwydd, y peth yr hysbysodd yr Arglwydd ni amdano. Aethant ar frys a chawsant hyd i Fair a Joseff a'r baban yn gorwedd yn y preseb. Ar gyfer heddiw bore. Sori? Na, dwi ddim. Sori, oedd oedd y posibilrwydd y bydde Gareth Rhys Davies yn canu a, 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 y carol nesaf fel unawd, ond dwi ddim yn gallu bod yn bresennol, so bydd rhaid i chi wneud e. 464 yw i. sêr ddewiniaid. Wedi i Iesu gael ei eni ym Methlehem, Jwdea, yn nyddiau'r brenin Herod, daeth sêr ddewiniaid o'r dwyrain i Jerusalem a holi, Ble mae'r hwn a anwyd i fod yn frenin yr Iddewon? Oherwydd gwelsom ei seren ef ar ei chyfodiad, a daethom i'w addoli. A phan glywodd y brenin Herod hyn, cythruddwyd ef, a Jerusalem i gyd gydag ef. Galwodd ynghyd yr holl brif offeiriaid ac ysgrifenyddion y bobl, a holi ganddynt ble yr oedd y Meseia i gael ei eni. Ei hateb oedd, Ym Methlehem Jwdea, oherwydd felly yr ysgrifennwyd gan y proffwyd. A thithau Bethlehem yng ngwlad Jwda, nid y lleiaf wyt o lawer ymysg tywysogion Jwda. Canys ohonot ti y daw allan arweinydd a fydd yn fugail ar fy mhobl Israel. Yna galwodd Herod y sêr ddewiniaid yn ddirgel ato, a holodd hwy'n fanwl pa bryd yr oedd y seren wedi ymddangos. Anfonodd hwy i Fethlehem gan ddweud, Ewch, a chwiliwch yn fanwl am y plentyn. A phan fyddwch wedi dod o hyd iddo, rhowch wybod i mi, er mwyn i minnau hefyd fynd a'i addoli. Wedi gwrando ar y brenin, aethant ar eu taith, a dyma'r seren a welsant ar ei chyfodiad yn mynd o'i blaen, hyd nes iddi ddod ac aros uwchlaw'r man lle roedd y plentyn. A phan welsant y seren, yr oeddent yn llawen dros ben. Daethant i'r tŷ a gweld y plentyn gyda Mair ei fam. Syrthiasant i lawr a'i addoli, ac wedi agor eu trysorau, offrymasant iddo anrhegion, aur, a thus, a myrr. Yna, ar ôl cael eu rhybuddio mewn breuddwyd i beidio â dychwelyd at Herod, aethant yn ôl i'w gwlad ar hyd ffordd arall. Y nawfed llys. Daeth y gair yn gnawd. Yn y dechreuad, yr oedd y gair. Yr oedd y gair gyda Duw, a Duw oedd y gair. Yr oedd ef yn y dechreuad gyda Duw. Daeth pob peth i fod trwyddo ef, hebddo ef ni ddaeth un dim sydd mewn bod. Ynddo ef yr oedd bywyd, a'r bywyd goleuni dynion ydoedd. Y mae'r goleuni yn llewyrchu yn y tywyllwch, ac nid yw'r tywyllwch wedi drechu ef. Daeth dyn wedi ei anfon oddi wrth Dduw, a'i enw Ioan. Daeth hwn yn dyst i dystiolaethu am y goleuni er mwyn i bawb ddod i gredu trwyddo. Nid ef oedd y goleuni, ond daeth e i dystiolaethu am y goleuni. Yr oedd y gwir oleuni sy'n goleuo pawb eisoes yn dod i'r byd. Yr oedd yn y byd, a daeth y byd i fod trwyddo, ac nid adnabu'r byd mohono. Daeth i'w gefnefin ei hun, ac ni dderbyniodd ei bobl ei hun mohono. Ond cynifer ag a'i dderbyniodd roes iddynt hwy, y rhai sy'n credu yn ei enw, hawl i ddod yn blant Duw. Plant wedi geni nid o waed, nac o wellus cnawd, nac o wellus gŵr, ond o Dduw. A daeth y gair yn gnawd a phreswylio yn ein plith, yn llawn gras a gwirionedd. Gwelsom ei ogoniant ef, ei ogoniant fel unig fab, yn dod oddi wrth y Tad. O Dduw, sydd yn ein llenwi â llawenydd wrth i ni gofio'n flynyddol eni d'unig fab Iesu Grist yn ddyn. Caniatáu ni fel yr ydym yn ei dderbyn yn awr fel ein gwaredwr a'n prynwr. Hefyd ei weld yn llawn ffydd a sicrwydd pryd y daw yn farnwr arnom, yr hwn sy'n byw ac yn teyrnasu gyda thi a'r Ysbryd Glân. Un Duw byth, bythoedd. Amen. Amen. Rhoi ni Arglwydd glustiau i glywed a chalonnau i wrando dy lais di uwch law lleisiau'r byd. Cymorth ni i'th glywed yn llefaru trwy wirioneddau dy air, yng ngeiriau'r Beibl, ym mhregethiadur yr, yr Efengyl, ym mywydau'r saint. Cymorth ni i'th glywed yn llefaru yn yng dy fab Iesu Grist, yn ei fywyd a'i berson, yn ei ddysgeidiaeth bur, yn ei weithredoedd nerthol ac yng ngrym ei angau a'i atgyfodiad. Amen. Sanctoedd wyt ti, Dduw y Tad, a greaist bob peth drwy dy air. Sanctaidd wyt ti, Dduw y Mab, a waredaist y ddynolryw o allu'r tywyllwch. Sanctaidd wyt ti, Dduw yr Ysbryd Glân, yr hwn wyt yn rhoi i ni fywyd a goleuni. Amen. Gyda'n gilydd, gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fo gyda ni oll o'r awr hon hyd byth. Amen. A nawr fe ganwn ni emyn i fynd allan. 4, 6, 6, 2, nid 3, fel sydd yn y rhaglen.